Oke, next yang ini apa akan berlaku kepada sesuatu solid bila kamu kenakan daya? Kamu tarikkan dia. Memanjang kan? Itu memanjang. Kalau getah, kalau kayu pun dia akan memanjang juga sedikit. Sebagaimana kita mau define dia punya apa? Pemanjangan dan sebagainya. So, ini adalah panjang asalnya. Lepas itu kita kenakan satu daya. So, daya F. So, katakan dia memanjang sedikit. So, pemanjangan itu biasanya kita akan label sebagai extension. Pemanjangan. Maksudnya I itu akan bergantung kepada apa? Daya. Apa lagi? Sifat kayu kan? Sifat bahan tersebut. Rod itu sendiri dia punya panjang. Maksudnya kalau panjang asal panjang, pemanjangan itu pun sama ke panjang ke Lebih. kalau L itu panjang, L panjang, I pun panjang lah kan. Rasanya lah kita stretch dia, mungkin dia akan stretch 1% ke 2% ke membanding dengan bukan ikut tarikannya pas. Del F, ada L, apa lagi? Kalau bahannya kan, contohnya kalau ini besi, apa lagi ciri-ciri benda ini? Apa lagi ciri satu rod? Panjang dan juga apa lagi fisikalnya? Ya, ketebalannya. So kita panggil ini keratan rentaskan E. Rasanya kalau dia tebal kurang lah kan kesannya. Okay, so kita akan define dua benda sebenarnya. Satu ialah sebab F itu, kesan F itu akan bergantung kepada dia punya ketebalan. So itu kita panggil longitudinal force. Maksudnya force yang selari dengan dia punya panjang bahagi E, longitudinal force. Itu kita panggil apa? Keratan rentas. So cross section area. So F divided by A. So macam something like your tekanan juga kan. So maksudnya unit pun Newton, M negatif 2 lah, tak gitu. Jadi normally kita tak guna Pascal lah, Pascal untuk pressure lah. Okay. Manakala dia akan memanjang sebanyak I berbanding panjang asalnya L. So kita akan buat extension over original length. So E over L. Apa unitnya? Extension to meter. L pun meter. So this one no unit, Meter. dimensionless. Okay, so untuk sejenis bahan tertentu, apabila kamu kenakan satu stress, dia akan menghasilkan satu strain. Okay. So bermaksud nisbahnya yang modulus for a material, stress over strain. So kita ada apa? F per A
per E per L. Jadi sama dengan FL E I. Apa unitnya? Sama Masih juga juga. NM negatif. Tuh. F over L bawah berapa? IL. IL. Oke, sebelum ini kita yang mana kita nampak apa tuh pemanjangannya berbanding dengan dayanya. Formula apa yang mengaitkan daya dengan pemanjangan? Atau pada yang Something law. Apa law? Spring itu Hook ya, Hooke's law. Hooke's law F equals to K. Biasanya dulu kita guna X kan? Okay, so if now we use a E, bolehkah kita kaitkan dengan yang ini? So sebenarnya K, even though dulu kita guna untuk spring saja lah kan, malam. tapi kita boleh guna untuk bahan. K ini bergantung kepada apa? Tidak bergantung. Dia akan bergantung kepada apa? Constant kan? Bukan. Constant. So itulah kita ambil yang ini. E depends on material sebenarnya. So E equals to F L A E kan? Kalau kita yang modulus, E is not energy, E is yang modulus. Di sini bukan energy ya. Yang modulus simbolnya E. Apa boleh bahannya ada 26 simbol kan? Abjad double. So kita susun supaya dia seperti Hooke's law. So kita akan dapat apa? Coba. So can you F equals to apa? E sebenarnya. Ini kita tengok logik ke tidak. Di mana? Atas ke bawah? Kalau kita susun yang modulus menjadi Di atas. macam apa? E Over L. Over L. L di bawah, E di atas. E besar. E Yes. iya. So F equals to A E per L. E. Yes. Kan? Bermaksud pemala yang spring itu K depends on. Lepas tu kita tengok logik ke tidak. A, L dan juga E. You see kan? Kalau A semakin tinggi, A tinggi, K tinggi ke rendah. Dan kena ingat balik dulu, K tinggi maksudnya senang stretch ke susah stretch. Senang. Susah. F equals to Kx dulu. F equals to Kx. K yang tinggi menghasilkan X yang rendah untuk sesuatu force. Maksudnya K yang tinggi itu keras. Kan? So sekarang kita tengok A increase, K increase. Logik kah? Ya. Kalau dia tebal, Tebal. susah untuk dipanjangkan kan? Okay. L increase, Senang. K decrease. Kalau dia panjang, dia senang dipanjangkan lah. Kalau dia pendek, okay. E pula proporsional. So E tinggi, K tinggi. Maksudnya E tinggi menunjukkan bahan itu susah untuk di stretch sedikit saja untuk daya yang besar. Oke, so dari segi tapi jangan terlupa lah yang mana stress, yang mana strain lah. Contohnya dilukis kakak. Sorry, terlupa. So contohnya ialah begini. Kita melukis gambar aja.
Dia ada satu rod, dikenakan daya so pertama dia minta stres. Kamu rasa apa jawabannya? Dia minta stres. Mbak bila stres. Stress. F over A. Jadi F-nya guna apa? Dua-dua mas. Dua-dua maksudnya berapa? Ditambah lagi. Tak tahu. What do you Tapi think? dia sama 25. magnitude-nya. Tambah lah nih, kita sekarang kan bukan, 50. nggak boleh jadi kosong. 0. Mustahil mesti ada pemanjangan begitu. Jadi maksudnya kena 50. Iya. ataupun Hmm. satu saja tadi dapat darab dua. F-nya Dia ada stres ialah daya yang dia alami bila dia alami 25 force aja. 25, punya 25 saja. Kenapa? Macam mana mau terangkan? sebab Dia punya MPM is called Kenyal. bukan. Last. Saya pun lupa sudah tegangan ke Biaya. tegangan ke. Ya biar aja stres lah, stres dan strain. iya, ketegangan. Ketegangan macam strain ke, saya pun lupa sudah ketegangan. Tegangan. Ketegangan. Okay, sebenarnya 25. Okay. Sebenarnya sebab kalau kamu tengok di atas pun, actually kalau kamu understand Newton's third law lah, yang ini kan, walaupun kita tulis satu F kan, sebenarnya satu rod ini semua pun mengalami, sebab yang hujung ini Menahan. dia di apa? Katakan hujung ini terlekat dengan dinding kan, terlekat dengan satu tempat. Maksudnya dia sebenarnya ada juga dia ada dia juga mengalami force. Sebab kalau tiada F itu apa akan berlaku? Jangan Ikut. terikut. Iya, dia kan terikut, dia takkan terenggang. Okay, so actually itu trick question itu. So actually just 25. Yes. Nggak berubah. Nah, aku mau bayangkan lah kamu di tengah-tengah, ditarik. Sebab in other words, dan bukan kosong kah? Dia buka. Bukan F kosong kah kalau begitu? Yes, if you talk about resultant force, Memang. memang Dia tidak kosong. bergerak. That's why A-nya kosong. Kan? But we are not looking at that, we are looking at internally. Itulah yang ini dia penting ini. Longitudinal force yang dia rasa itu. Kan? Bukan begitu kosong. Memanglah resultant force yang kosong. Okay? Di internet. Tapi kita tengok dia secara boleh dari cakap internal, boleh lebih kurang. Okay, so 25 divide by 0,5 darab 10 kuasa negatif berapa? 3 mm to M meter 10 kuasa negatif 3. 9 But it's m square. 6 It's m square. So square. 10 negative 3 square lah. Oh 6 lah. Six Betul. kan? Sorry. Warna berapa? 6 25 mm square. Ini eksponen berapa? 25 mm square. Wah, ini sangat nipis nih. It's 2.5 mm maksudnya half a mm. Yang bawahnya tuh. Tali yang tebalnya half a mm. Kita letakkan daya 25 Newton. So stresnya tinggi ke rendah? tinggi. Berapa? Kuasa berapa? Negatif 6. Ya, jawabannya. Oh. 8 8 lah. 25 Iya. 25 divide by 0.25 exponent negative 6. negatif 6 Okay, so dia memanjang sebanyak 0.040 mm berbanding length asalnya 10 cm. Okay, itu kalau anda kira.
String. Straight. Negatif. NM negatif 2 ya, sorry. Itu pula string. P orbital. MM divide by, atau kamu tukar mm ke cm Tukar. ataupun kedua-dua kepada meter. Kalau kita guna cm bagi cm boleh kah? Tukar begini. Normally tak boleh, tapi in this case actually boleh kalau kamu mau. Sebab dia kan atas Sama-sama. atas lah kan. That I'm not sure, just make sure is meter lebih senang. So everything is meter, tak perlu fikir banyak. So 0.4 10 power negative 3 cm pula 10.0 times 10 power negative 2. Dimensions. No unit. There are unit. Untuk units. Height. Is it 4? Masa unitnya ada unit kan? There are unit. Tiada unit. Saya 6. Lebih yang sikit belum gitu kan. 4 negative 10 power negative 3. Yes. Kosong kali kosong kosong 3. C pula baru kamu bahagi. Stress over strain. F F L. Jawapan tadi bagus ya kan sir? Nah, bagi sih. Point five apa? 2.5 Exponent 10. exponent 10 power 10 Newton. Newton negative 2. Okey. So triknya sebenarnya yang A itu sajalah. Sebab tapi kalau A salah semua salah kan. Iya kan? Hmm. Baik. Okay. Pentinglah kenapa bukan 50 dan juga kenapa bukan 0. Okay. Yang dia rasa benda itu sendiri rasa daya itu memanjangkan. Okay. Bermaksud sebenarnya semua benda termasuk meja, lantai dan sebagainya. Yalah, macam mana lantai menghasilkan R. Ya, sebenarnya bila kamu Bijak. macam meja pun kan, kamu letak benda atas meja, sebenarnya dia deform sikit, dia turun sedikit lah, bergantung banyak ke sikit, Sangat sedikit. bergantung kepada bahannya. Kalau mau nampak duduk. Nanti kalau letak atas bantal, Dah nampak masa. First di bantal. dilukis gambar aja nih, belum? Sorry. So, sekejap, bisa sikit. Kita tengok nama dia. Sebab sekarang Ya, X kecil kan? Sebab I2 besar ya. Iya, iya. X Dibahagi kecil dengan benda yang bermaksud besar. I1 lebih kecil daripada I2. Logik lah. Maksud I1 lebih lembut. Kira begitulah. Oh, I2 lebih keras. Iya sir.
So kita letak load dekat dengan dia, maksudnya dia punya force lebih tinggi. Iya. Adalah force lebih tinggi pada itu, tetapi pemanjangannya adalah sama dengan E1 sebab E1 force-nya kecil. Okey. Okey, ini satu jenis. Berotong ini je. Satu jenis lagi kalau dia sambungkan dua rod dengan bahan berlainan. Yang ini kamu guna balik konsep yang dalam spring. Kedua X. Sorry ya. Kedua X lagi. Tak perlu hafal dia punya formula lah. You just use the concept. Kalau kita ada satu rod dengan satu bahan, lepas tu gabung lagi dengan bahan kedua, Bahan kedua. dia sama juga dengan bila kita guna satu spring, sambung lagi dengan satu spring. Yang penting kamu tengok apa yang sama untuk kedua-dua rod ini. Diameter. Diameter yes lah, tapi untuk situasi tersebut Panjang tidak. panjang asal mungkin sama, Yes. ataupun kita gabungkan dua rod begini, dia pula sama dengan kalau kita guna spring begini. Ingat ke spring kalau kita susun dia selari, dia akan lebih keras ke lebih lembut? Selari Lebih keras kan? Kalau kita buat panjang begini. Selari itu yang kedua kan. Okay. Lebih Tapi konsepnya yang ini pun apa yang akan sama? Selain AL lah, ALL yang sama. Untuk situasi ini apa yang akan sama? pemanjangan. Tidak. Dulu pun kita buat yang macam begini. Lebih panjang. Pemanjangannya antara mungkin sama kalau K-nya sama. Antara dua nih kan, Eh. antara mana nih? Kalau yang spring kita letak dua spring begini, baru kita letak load. Bagaimana kita derive formulanya? Kenapa dia senang panjang? Pasal panjang. Sebab kedua-dua spring, Kalau itu ditambah, apa yang ditambah? dia punya I-nya yang ditambah. Iya. Tapi F-nya Sama. F sama. Maksudnya kedua-dua spring mengalami force yang sama. So, sama dengan sini lah. Okay, F is the same. In fact, kamu punya I yang akan ditambah. Nah, kedua-dua mengalami F yang sama. Kamu cari I berasingan, lepas tu kamu tambah I. Kalau dia selari pula, di darat. apa yang akan sama? I. Ya, I yang akan sama. I kecil. Betul ke sekali sih? Apa? Apa? I kecil sama, maksudnya in fact something like yang di atas lah. Tapi yang di atas itu dipisahkan kan. Ini digabungkan. Itu lagi senang, terus saja lah. F1 plus F2 sama dengan macam ini kan? Pada ini. Kalau K-nya sama, kita bagi dua lah kan. Sebab ukuran dia tanggung dua. Yang ini dia akan bahagi mengikut nisbah lah I1 dengan itu. Kenapa yang di darat itu? Stress. Iya, stres. Okay, so untuk wire, contohnya steel. Enggak selalu pada Steel ialah apa? Alloy kan? Alloy. Still So F stability. versus E ataupun stress versus strain, graf yang sama. Ingat, sebab F bagi A saja, E bagi L jadi strain. So pada mulanya dia akan garis lurus, itu panggil Hooke's law. Kamu lukis dia garis lurus bawah graf. sampai dia titik, Ah. sampai titik, bukan sampai titik Point. A. Lepas itu Dia dari origin ke biasa. dari origin ke tidak. Kalau F kosong, adakah I kosong? Iya. Tidak ada berlaku pemanjangan. Tidak ada pemanjangan. F kosong, I kosong lah. Iya. Alright. Lepas itu dia akan bengkok sedikit begini. So di sini ada titik B dan titik
Oh, C. anu maksimum nah. Tiga satu. Lebih kurang begitu. Tapi dia ada termnya. Iya. Lepas titik C, kamu lukis dia lebih kurang begini. Dia begini, lepas tu dia akan naik. Lepas tu dia akan turun. Kenapa ya? Bukan A. tuh kak. Ini tuh terus tuh. Lepas dia turun maksudnya naik. Oh, dia naik balik terus. Kita, kalau mungkin melampau kuat sudah dayanya sampai dia memancur sudah. Wow. Sorry. Dia punya label lain. A, lepas tu kenapa saya guna L? Lepas tu L, limit. A, L baru B. Sorry. Limitnya untuk dia tegang. Limit untuk ada definition. Okay, so dia naik sampai maksimum, lepas tu dia akan turun. Selimuan tuh. Oh, ini maksimum dia ambil. Okay, sini maksimumnya. This is C, lepas tu ini D. C and then D. Sudah tak turun T kosong C, sih. Okay, C, jap. D Kita tu tengok apa susah. sebenarnya berlaku. Kejap siapa sudah di sini. Sebenarnya anu banyak tadi hancur sudah dia. Ya, betul. Putus sudah. Putus sudah. Putus. Ambil pembaris bah. Kan bisa pembaris baru itu yang kau bilang bukan kau punya. Kau punya. Rupanya. Putus sudah se. Ya, putus. Cari X baru dia. Bukan kau kan? Cakap. Okay. So kosong tu A straight line. Selepas A dia tidak straight line. So A itu dipanggil Hukum. kalau straight line dia proportional, Oh. kan? So A adalah titik akhir, dia proportional. Sorry, sepatutnya A itu dia gini. Proportional to A. So A itu dipanggil limit of Teori. proportionality. Limit of proportionality. Maksudnya sebelum A dia mematuhi Kadar lah. Iya. Hooke's law. Sebelum dia Kelas. melebihi E. Oh, B dan Hooke's law. Lepas tu dia akan bengkok sedikit sampai L, itu adalah elastic limit. Elastic maksudnya dia boleh balik kepada asalnya. Tapi kalau dia sampai sini sudah Kalau lepas Patah itu dia patah balik, dia akan ding. kepanjang. Dia akan panjang sudah. Maksudnya bentuknya sudah berubah, panjangnya Pada sudah asal. bertambah Tapi secara tidak, tetap. tidak berlaku pada spring check kan sir? Bisa. Bukan spring, we are not looking at spring. Tapi spring pun lebih kurang begitu juga. We are just looking at one wire made of one material. Getah lah. Getah dia nanti akan ada apa? Yang ini yang common lah, ini steel. Besi pun Steel sama, ialah patah alloy. balik. Alloy. Steel ialah Yang alloy, mudah ditempa. Ya, kita boleh confirm. bukan susah. Alloy. Isis. Alloy. Yalah. Alloy, yalah kamu bandingkan alloy dengan logam. Ya, Sulit. Logam kulitnya. Dia Dia lebih keras. elektron. Alloy. Okay, lepas tu sampai B, ini panggil yield point. U. YIELD Oh, point. Yield. Yield point. Dia Saya macam sampai titik yield. yang dia Hasil. mau let go sudah. Oh ya. Udah sodetan sir. Itulah ada S. Banyak. Sorry, ini C dulu lah, C baru D. Oh ada. Oh ada. So C itu yang maximum force. Oh ini kan Kalau limpas lagi maximum force, hancur. dia akan sampai D, yaitu dia akan putus. Allah tulis. Break. Allah Akbar. Cantik banget. Sekejap. Right. Jadi maksudnya bila dia kecil, dia obey proportionality sampai A. Lepas tu yang ini tak proportional sudah, Ya, ini boleh kembali. tetapi dia masih boleh kembali kepada panjang asalnya. Dia kuadrat. Selepas L dia tak akan balik kepada panjang asal, Ya. dan selepas B ini Point.
Dia akan boleh next ada lagi, boleh lagi. Boleh. First. Maximum sudah first na. Tetapi kamu tengok yang di sini apa berlaku di sini? Iya, fine. Yes. Turun. Force meningkat sedikit tapi dia memanjang banyak. Oh, so Mau-mau dia sudah. punya sudah sir. Iya, mau sudah dia. Mau sudah dia mau mula putus itu apa? Iya. Cek ganun. Anu sudah yang di ujung-ujung sana. Ya, biasa penelan. Mula-mula dia ikut cakap. Oke kan. Lepas tu mula sudah dia Sampailah jadi X Okay, so the A to B to be come a junior. A to L. A to L, elastik kan? atau Masih lagi. B to C, kita panggil dia plastik. Enggak bisa. Plastic deformation. Mau hancur sudah asal. Jadi antara L dengan B Actually, that distance very small, sangat kecil saja. Sekejap ya. So ini adalah kamu ingatkah struktur logam? Struktur tersusun logam, rapat. terutamanya kalau logam tulen. ya. So bila dia sebenarnya begini, dia akan apa kalau force-nya terlalu tinggi? Betul kan susunan. Dia akan gelongsor. gelongsor bahkan. So sebenarnya bukan gelongsor itu dari B ke C lah. Oh. Yang dia mau berpecah satu Ya, set. ada plastic deformation maksudnya dia akan berubah bentuk sudah lah. Iya. Oke, tapi ya kamu nampak ke CD ini, selepas breaking force, kamu nampak tak F-nya kalaupun kamu turunkan dia balik, it's too late. Iya. Nampak kan? Enggak sudah dia PGA. It's too late. I'm sorry. Sebab I'm sorry. ada sesuatu yang berlaku di wayar itu. Bukan saja dia menggelongsor, kalau menggelongsor secara Sesama- uniformly dia akan semakin nipis lah. Iya. Tapi Dia dah sudah ini. kalau dia terbentuk kita panggil neck yaitu Leher. dia terbentuk begini. Oh. Habis. Hampir-hampir Nah, putus. so di C selepas C terbentuk itu neck sudah tentu, kamu kurangkan force pun tiada guna sudah. Akhirnya dia akan terputus. Oh. So itu yang berlaku di C ke D. Kan? Ya, Betul-betul. So di sini neck form. SKD. Neck call. Bisa begitu kan? Terlambat sudah. Yang ini I think it's just a slide. Smart. Dia akan menipis, tetapi kalau dia menipis dengan seragam masih tiada tempat yang dia akan putus lah. Tapi selepas C dia ada neck, jadi Let's do. tempat itu sudah lemah. Semakin lemah, kamu kurangkan force pun terlambat sudah dia akan putus. Okay, so below limit of proportionality obey Hooke's law. Elastic deformation return to original, length and all work recoverable. Sebab maksudnya semua kerja yang kamu guna untuk stretchnya kamu boleh dapatkan dia balik. Ya. Okay. Plastic deformation does not, kamu hilangkan itu F pun dia tak balik kepada original length sudah. Yes. So work not Recoverable. completely recoverable. Boleh recover separuh. Sebab Recoverable. tak sudah dia kembali kepada bentuk asalnya sebenarnya. Ya. Yeah. So ductile and brittle tadi rapuh dengan Ductile. Now langsung plastik. mulu kan? Project. Mundur. Mulu kan? Oh. Hitam. Mulu ialah boleh ditarik kan? Ya. Tarik menjadi wayar. Okay, the definition is undergoes plastic Mulur sir. deformation.
So contoh yang tadi lah. Yang tadi adalah steel. Ini adalah steel. In fact, copper, which is a pure metal. Kita pure metal sebenarnya tidak kuat loh. In fact, I don't know why it's not even straight line, it's just like this. Mungkin sebab impure metal apa yang senang berlaku? Longsor. Longsor kan? Ya. Mungkin bagian lurusnya sedikit saja. Actually very easily undergo plastic deformation. Kalau pure metal lah. Kalau steel susah sedikit lah. Kan, so at least the first part dia masih lagi lurus. Okay. Brittle maksudnya? Brittle. It does not undergo plastic. Rapuh. So dari segi graphnya Betul. does Cepat not pecah. undergo Plastic deformation. plastic deformation. Terus pecah. Iya. So graphnya macam mana? Terus ke bawah. Jak. Lurus jak, Sampai Ke bawah sampai terus. lurus jak, lepas terus putus. Segi 3. Atau ada lagi sedikit sir. Sampai limit tu. Contohnya apa benda yang kamu tarik dia akan pecah. Terus. Kaca. Kaca. Yes, good. Glass. Tarik. Hmm. Rambut. Yalah kalau kamu tarik jangan cukup kuat lah. Ada lagi. Gelas apa example? Gelas. Kalau dikasih begini, kalau dikasih Kalau rock, yalah tapi macam mana mau pegang. Tapi kalau kamu cakap yang bika pun kamu letak benda berat pun sangat berat. Bika kaca pun kan. Actually dia stretch kan di sini kan, dia stretch kan semakin panjang kan. Sampai satu tahap dia akan terus pecah. Sebab kenapa? Sebab dalam gelas semua molekulnya tak boleh bergerak. If you know the structure of glass lah. Atom-atom dalam gelas tak boleh bergerak, tak boleh menggelembung. Oh ya, betul. Yang metal yang boleh. Gelas. Tapi kamu tak belajar itu dulu. Yang penting begitulah. Gelas memanglah semua itu dengan bukan logam pun. Benda-benda bukan logam. Arang batu, Tidak mudah kan? apa lagi pun. Brittle. Brittle kan, arang batu. Carbon kan. Carbon. Carbon. Pencil. Dalam Kalau Ah, carbon, betul. carbon yang betul-betul carbon sir diamond. Yang lain pun carbon juga. Okey, polymer. Polymer seperti rubber, tempat baru. dia ada sifatnya yang weird. Rubber. Dia Rubber. jangan balik ke asal kan? Dia balik tetapi dia balik jalan lain. Wow. I don't know why. Semua. Dia loading, Loading. lepas tu unloading. Unloading. Mungkin sebab dia agak complicated dia punya apa. So dia does not obey Hooke's law. Okey, sikit lagi. Berapa graf saja. Kejap sir. Hanya berhati-hati grafnya. Melawan? Ayano. Lawan. Kita lukis F lawan I kan. Iya. But sometimes dia dua terbalik. I lawan. I lawan F. Kenapa? Because dari segi eksperimen logik juga. Sebab biasanya kita akan tukar kita punya F kan. Kemudian kita ukur kita punya X kan. X. Iya. Kalau dari segi eksperimen nah. Iya. Okay, sorry. Ya sir. So mana kamu ingat satu, then can remember the other one. Ingat satu Okay. kesalahannya. So dia sepatutnya begini. Kalau yang itu dia akan begini lah lebih kurang. Linear lah tuh sir di depan. Mula masih linear, tapi lepas tu dia akan bengkok. Begini kan tadi, lebih kurang lah. Okay, so what is U?
U dia punya strain energy. Energy. Strain energy. Tapi strain energinya sebab dia punya work done kan. F Plus bawah graf. F dx integrate, correct. Loss di bawah graf mana? Graf pertama ke graf kedua? Yang graf pertama tuh ke X, yang graf kedua tuh ke Y. Okay, so bila kita stretchnya daripada kosong so, kepada suatu pemanjangan E contohnya. So it will be this area lah until E. Okay. Manakala kalau begini dia akan begini ya. ya. Kan sebab vaksin ke apa kan? E F dx X. kan. So below elastic limit and also sepatutnya below limit of proportionality kan. Tapi kita Okay. harus tuliskan. Titik E. Ataupun bila dia obey Hooke's law, then bolehlah kita ringkaskan sedikit. U sama dengan F dia akan segitiga kan? F X S Segitiga, so 1 over 2 F X E. E. Kalau kita guna balik yang dulu spring kita guna K, 1 over 2. so 1 over 2 K E square lah, dulu KX square kan? Same thing lah. Okay, itu F versus E. What if dia draw stress versus strain? Sama. Macam sama, Stress versus strain. macam sama, sikit je belakang. Ataupun kita kira sajalah U. What is U? U Half. F F. Ya, maksud saya grafnya sama, tetapi apakah yang diwakili oleh luas ini? Is it still U? F. Okay. So kita ikut formulanya dulu. Sudah ada U. E lah kan. U sama dengan, we know that U equals to half F F E. E. Macam mana kita mau masukkan stress dan strain ke sini? Sama. Stress tuh kan ya lah. Stress ialah L. F F per over A A, kan? ya. So macam mana F tukar kepada apa? F kita ganti dengan apa? E kita ganti dengan apa? Kita mau nampak strain baris, stress dengan strain di sini. Stress F per A. So F Yeah. equals to F equals to stress stress of per Darat. multiply. Ya, Ya, sebenarnya darat. itu. Stress Stress S. sama A. dengan F per A kan? Stress A. So stress times A. Stress. Sama juga dengan strain E per L. So ini adalah E. So strain L. times Over L. oh ya, L. Okay. So what is A? L. What is AL? L. Cross section Si padu. Yes, AL is actually the Volume. volume. Okay, AL is actually the volume. So, yang di graph itu sebenarnya adalah apa? Area. Half times stress times strain kan? Area. Maka ini yang daripada Graph. ini kan. So, what does it actually represent? Volume. This is U. So U of U over AL. A. Okay, so we call this energy per Volume. unit volume. Sorry kan namanya kan. Dulu kita panggil ini apa?
Hilang nggak di punya title? Ya mungkin di page pertama termasuk sini. Elastic potential ataupun strain energy. We're talking about elastic potential energy. Sebelum ini kan, here we can also call it strain energy. Dan yang sama lah. Okay, so yang ini adalah strain energy per unit volume. Okay, sikit lagi. Bagaimana bila dia berubah pemanjangannya? Yang mana? Volume. Per unit volume. Nampak kan sebab ini yang nilai di grafnya. Ini dia U per AL kan. Okay. Bagaimana pula kalau kita mengubah dia punya E? Daripada satu pemanjangan yang asal E1, kita panjangkan dia lagi ke menjadi E2. So the energy is, let's say originally was F1, we increase the force to F2. It's too late. Kalau maksudnya kamu benar segitiga, tolak segitiga. Ataupun if you just use maths, di mana area-nya? Segi 4. Segi area The increase in U. Maksudnya asalnya dia di sini, kita panjangkan dia lagi. So maksudnya sini ke sini kan? Ya. Luas di bawah graf dari E1 ke E2, Trapezium. which is a trapezium. If it's a trapezium, what is the formula? 1/2 MV F1 plus garis yang selari darah tinggi. F1 plus Okay. F2 Tinggi. Berapa tingginya? EX tolak E1 E1. itu tolak E1 Oh, very good. Tambah ke tolak? tolak Tolak. Ini tambah ke tolak? Bukan tambah Tambah. awas. Tak perlu hafal kan, lukis pun tahu sudah kan? Tapi sama nggak kalau kita guna triangle? Potong. Ngam-ngam di F1 tuh. Setengah per 2 F, yang besar F2 itu kan, minus setengah F1 E1. What the hell? Ya, macam mana boleh dapat ini? Kali mau masukkan nilai tuh baru dapat sama. Ya, factorize. Vektor lah. Nah, jadi tambah tuh. Tapi mungkin ada kan relationship dengan F dengan E. Dia proportional kan. Never mind. Now, next one, work done energy dalam case you have to redraw back ke yang dia punya apa. Ini work done, Atau O energy. work done ataupun kita tengok energy dalam case mana dia terlepas dia punya limit of proportionality. So bila kamu remove dia punya force, dia tak akan balik ke asal. Ya. So macam mana dia punya graph? Kameranya kan. Dari sini in fact you will just go like this. Akan balik sampai situ. Kalau tengok graf masih pendek. Kalau kamu increase dia punya force, dia akan memanjang.
Tapi sebab kamu over sudah, bila kamu kurangkan force dia akan pendek balik. Tetapi pada akhirnya kamu ukur dia sudah memanjang. Oh, tak pergi origin kasih. Ya, macam stokingmu. Saya tak pergi origin bisa. Dia tak balik origin sebab dia sudah Sudah panjang. ini Masih limit. permanent deformation. Dia sudah deform sudah. Saya tu. Okay. So kamu lukis balik yang graf ini pada 3 ini. We just want to compare which area represent what. 0 fx 0 fx 0 fx. Graf yang sama. Yeah. Oh, dia ada beza pembeli. Yang sama. Sama kasih. Semakin besar. Sama kasih. Sama. Yang tengah tu. Ini 11. Itu macam sama. Ya, so oh. Dari tadi saya mau. Ada beli lagi dijual. Okay, sebab sekarang kita mau luas itu di bawah graf mana sebab ada 2 graf kan. So kalau kita ambil luas di bawah graf yang sedang menaik itu. Okay, so biasanya kalau kita ambil ini dari sini kan, semua ini mewakili apa? Work done masa kita stretchnya kan, kita memanjang to stretch, kita menggunakan begitu banyak tenaga untuk dia stretch sampai ke situ. Lepas tu macam spring kan, kamu panjangkan dia, kamu kena buat work. Lepas itu spring itu boleh buat work kan bila dia pendek balik. Okay, so tapi itu sekarang sebab dia mengikut garis kedua sini je kan. Okay, so this part ialah energy return. Return. Ya. Di sini return. Makin sedikit. Ya. Bermaksud dia sudah Kehilangan. bagaimana dia sudah hilang? Ah, Di sana tu bagian. dia kinetik. Kalau tengok graf tu, Bagian bagaimana dia sudah hilang? Ada yang berubah tu. yang sebelah. Yang itu. Sinilah, sini, Ya. sini, di antara. Itu. So ini yang energy loss. Normally as hit lah. Okay. Okay, last one. Spring mesh ialah bila kita ada guna satu spring, Ada mesh. Ada lot. ada ya, dia ada load. Kita dikembalikan. Bukan, belum. Dia ada spring. Okay. Lepas tu kamu letak load itu di kedudukan ini ya. Lepas tu baru kamu lepaskan. Enggak. Yalah sebab kalau asalnya sudah ada load dia sudah memanjangkan. Ya. Ataupun kamu pegang lah dulu. Ya. Dan Work done to stretch. pegang dulu bebannya. Pegang dulu Untuk beban. kasih beban dia. Hmm? Supaya dia So, tahu. dia akan menurun. Katakan dia akan memanjang sebanyak I. Jisimnya M. Oke, so kita letak M ini, kemudian kita turunkan di pelan-pelan. Nah, kita nampak dia punya pemanjangan adalah I. Kita mau tengok dari segi tenaga. Baiklah. So sekarang spring itu dapat tenaga kan? Ya. Tapi dari mana? Dari yang Elastik sifat apa lah? Yang jisim itu dia menurun. Kan?
Spin itu menurun, maksudnya berubah gravitational potential Di sini energy. menurun. Nah, kan kita letak M ini di sini. Mulut ya. Lepas tu kita biarkan dia turun. So dia kan sudah menurun. Ya, M ya. Mulut. Load tu sudah menurun. Bermaksud ada difference in Mass. gravitational energy. Ya. Berapa? Gravitational potential energy? GMM per tu. Katalah apa? mg mg minus Bisa ketahui. mgh kan? H yang berapa? In this case, I. mg e. Okay. Maggie. Springnya pula mendapat energi berapa? One Kamu guna formula Negatif mg. Fi ke kx square? Yang mana sesuai? kx f Kx square. kx So half Oke. ke square. square. Tapi force-nya apa? G. Force equals to Ki kan? Mg. Yalah, tapi apa tu? Force mg kan? Ya. mg sama Ki. Ha. So half MG. mg e. Kenapa tak ngam? Kenapa tak sama? Separuh sudah hilang. Yo, kenapa dia hilang? Saya memang sudah. Negatif itu kosong. Ayo. Loss of energy mg minus half mge. Half mge. Hilang. Itu gimana? Sebagai Hit kah? tidak boleh kasih itu. Tapi macam melampau juga. Iya. Terus paruh yang hilang. Bergerak. Kinetic. Dia Pergerakannya okay. selain. Sebenarnya kalau kita mau buat begini kita kena buat apa? Pegang. Kamu Tangan. kena pegang dia. Tangan kamu kena letak dia perlahan-lahan. So it's actually work Dan baik. done By against your hand. gravity. Sebab tangan kamu kena push ke atas tapi tangan kamu kena bergerak ke bawah. Negatif work. Negatif work. Negatif work. Hand. Hand. Ya. In fact spring semua memang akan hilang separuh tenaga. Termasuk kalau kamu yang buat plastik itu kamu tarik itu, Dan baik. separuh saja tenaga masuk ke dalam situ. Tapi kalau kita tak letak hand, Dia akan gitu kan. ya betul, Iya. very good. In fact you actually separuh tenaganya dia bukan hilang tetapi di kinetiknya dia akan bergerak ini. Kinetic. Dan Sampai ini dia sekali. akan bergerak dalam satu pattern, dia akan bergerak begini kan. Iya. Terus So sampai itu hilang. you will undergo simple harmonic motion. Tetapi Simple. kamu belajar ini baru sem 3 baru. Sem 3 kah hari? Sem 2 Dua. something. Ayo, biasa. Never mind lah. You will oscillate lah. Oscillate. Okay.